dwi wedi dod I Fai Jackson I nofio, neu fel dwi'n hashtag o ar Instagram oifad, fel dwi'n gael yma, I nofio dŵr o'r. Nes I ddechrau tua 6 mlynedd yn ôl. Hwn, falle, yw un o'r traethau gorau I ddod I nofio, gan bod e mor gysgodol, gysgodlid. Mae'n ddigon o gysgod. A pan mae'r llanw mewn, mae rai bod yn ofalus, achos pan mae'r llanw mas, dyw e ddim yn bleserus iawn, mae'n llawn mwd. Ond pan mae'r llanw mewn, mae'n le perffeth I nofio. Wow. Amser I perffeth. Ers I fi ddechrau gwneud hwn tua 6 mlynedd yn ôl, pan o'n i'n dod yma bryd hynny, ambell un falle nawr yn y gyman yn nofio hefyd. Falle pan oedd mwy o donau, os oedd e bach yn fwy rwff, oedd ambell un yn syrffo falle. Mae llwyth o bobl yn gwneud hyn yn hyn, mae mor boblogaidd. Gweld y traff, gan I weld yr hail yn codi draw yn y dwy rhain fyna. Mae'n edrych yn o'r ynddo e, a mae e'n o'r, ond cael y ger I gyd sydd yn bwysig. Cotfawr, dwym, dim byd rhy gymhleth I wneud lan, dim lasses, dim creuau, dim botwmen a dim byd cymhleth I wisgo. Achos pan mi'n dod mas, mae nwylo yn mynd I fod nitha o'r, a wedi eisiau twlu popeth arno, a bant a fi'n o'r car I dwym o lan. Oce. Moment dynged fennol. Er bod e'n heilog, wy'n addo, mae e'n o'r ma. Mae'r air tua 1 neu 2 grad Celsius, a mae'r môr, fel o'n i'n gweud, tua 8 grad Celsius. Saith. Oce. Bant a ni. Ie, mae'n anodd I esbonio beth yn gwmws i'r wefr o nofio dŵr o'r, ond wy'n credu, really, yn y bôn, bod e'n rhywbeth greddfol, bron yn primal, os ydy, achos pan ti'n meddwl am... mae'n yn sôn am fight or flight, yn dweud, pan ti'n meddwl am just cyn I ti fynd mewn, er bod fi wedi bod yn gwneud hyn am 6 mlynedd nawr, neu fwy, mae dal y teimlad bach na o ofon cyn mynd mewn, mae'r adrenaline yn cico mewn. So, mae'n rhywbeth, fel mae'n gweud, greddfol yn hwnna, bod ti'n goffo goresgyn yr ofn yna. A wedyn ti'n mynd mewn, ac wrth gwrs, ti dal yn fyw, ti wedi goroesi, ti wedi goresgyn yr ofn, ac ti'n dod mas a mae'r dopamine hyfryd yma yn llifo trwy dy gorff di, a ti'n teimlo mwy yn fyw na bydde ti yn neud unrhyw beth, falle. Ac wrth gwrs, mae hwnna nid jyst unwaith nawr o gynnu man fel os ti'n gwneud bungee jump neu rhywbeth, mae'n bob dydd os ti'n moyn e. Mae'n hyfryd. Mae'n ddim a ti'n jyst yn mynd mewn na. Ac wrth gwrs, pan ti'n mewn na, ti yn nghanol natur, yn peth mwyaf naturiol, jyst bod yn y dŵr. Ti'n cael bach o marfer corff, mae'n teimlo'n iach o achos na, ond mae'n jyst y teimlad ysbrydol bron o bod o fod yn y dŵr. Yn rhywbeth, allai ddim rili esbonio, ond rhywbeth sydd yn jyst rhoi rhyw fath o reset I fi, ac yn eitha rhanfodol i'n ddwrnod I. A nawr, tacli'n gloi. Cyn I fi oerin iawn. Oh, God. Fy siarad ar. Wrth gwrs, mae lot o bobl dyddiau yma yn ffindo, a fi hefyd yn ffindo am nofio dŵr o'r yw pa mor dda mae at y iechyd meddwl di. So, be bynnag sy'n digwydd, be bynnag I fi sydd bod yn digwydd yn wythnos I o ran stres, neu jyst o ran yn emosiynol, os dwi bach yn isel neu beth bynnag, mae bod yn y dŵr yma a'r teimlad ar ôl ni yn hwb enfawr, dwi'n ffindo, yn iechyd meddwl I. A mae hwn yn ffix cloi iawn o ymarfer corff, ond o ran iechyd meddwl yn ddyddiol, jyst I gael y reset yna bob dydd, I gael y cysylltiad yna gyda natur, I fod yn yr awyr agored, ac I gael y teimlad yna o ddod dros yr ofn yma, ac I deimlo yn fwy hyderus fel person. Mae'n wych. Fi'n syni bod dim mwy yma heddi. Ond ni siarad gyda'r hen boi yna. Ac oedd ddim yn deall pan bod dim mwy yma. O'n i'n dod i'r bari am bell waith pan o'n i'n byw yn Gaerdydd, wrth gwrs, fel mae pawb, ond des I nabod y bari yn fwy na dim, wrth gwrs, trwy wneud Gavin and Stacey. A des I nabod pobl, mae hefyd, dyn ni'n dod lawr a cael coffi gyda Marco ar y ffrant fan'na, ac
Just dod, of course, mae pobl yn dechrau nabod ti yn y bari, ac mae'n naturiol I fi I ddod ma nawr, ond hefyd, mwy na dim, mae'r bai yma mor berffaith I nofio honno. Alla'n disgrifio pwy mor berffaith yma, ti'n siŵn gallu bron o fod wneud lengths draw ar hyd y bai pan mae'r llan o mewn, a mae'n dimlad hyfryd. Pwy all ddadle bod yn le mor hyfryd gyda'r hail yn codi fan'na yn y dwy rai yna. Ie, mae awyrgylch gret yma, rhywbeth special iawn amdano fe.